Канмалли кунсенче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе Пӗрле террора хирӗҫ акци иртрӗ. Шупашкарта пурӑнакансем республика тӳремӗнче пухӑнчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Питӗр халӑхӗпе пӗрле хурланни пирки пӗлтерчӗҫ. Тӗнчипе шар кӑтартакан терроризма пурте пӗрле пухӑнсан, вӑй хурсан ҫеҫ ҫӗнтерме пулать. Пӗтӗм ҫӗршыв халӑхӗпе танах Шупашкарта пурӑнакансем те Питӗр хулинче синкере лекнисемпе пӗрле хурланнине пӗлтерчӗҫ. Инкек 7000 ҫынна республика тӳремне килме хистерӗ. Пуҫне хунисене асӑнса вӗсем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Вӑхӑтлӑх мемориал умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Паян пир терроризма хирӗҫ килтӗмӗр кунта. Эп Питӗр хулинче пултӑм. Питӗ чипер хула. Ҫамрӑксем вилнӗ унта. Ҫавӑн пек хӑрушӑ япала пуринпе те пулма пултарать. Ну, ман атте вӑрҫӑ пуҫланӑран и питӗ защищать туса Ленинграда. Вот тӑра паян ҫак площадьра слезы просто кушу юхать. Калашӑна тени Пермь подлецам топӑнчӗҫ. Пӑрмаш пире нормально пурӑнма. Кун пекки орӑх ан пултӑрччӗ. Шел те, терактсенчен кирек кам та, кирек хӑш ҫӗршыв та шар курма пултарать. Ҫак кун Раҫҫей хулисенче пухӑннисем кар тӑрса ирсӗрлӗхпе кӗрешме хатӗррине, пӗр шухӑшлӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Эпир пӗрле пулсассӑн пире нихӑҫан та никам та ҫӗнтереймен. Ҫапла пулнӑ. Паян эпир ҫирӗп ура ҫинче тӑратпӑр. Малашне те халӑха пӗрлештерсе, кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклесе, ӗҫлесе пырса лайӑх, ырӑ ӗҫсем тума ҫамрӑксене вӗрентмелле.